aku itu mau bikin top sampai berapa gitu ya, tapi topnya ada besar, ada yang kecil, ada yang gede. Ayo sekarang kita mulai. Kita ambil dulu ya topnya. Ini yang satu itu adalah squishy, ada nggak squishy? Itu squishy ya, buger itu keras. Kalau dicuci sama air itu keras, maaf ya kameranya. Kalau dicuci sama air keras, kalau nggak dicuci sama air enggak. Kalau enggak itu air nggak keras. Aduh goyang guys. Maafin, ini yang kayak nggak beda-beda gitu. Itu udah crack banyak. Oke, kita taruh dulu ya. Terus bentar. Aduh nggak fokus, nggak bisa teman-teman. Ada kucing bear cat, ini cat tuh gitu. Itu bulunya halus banget. Dan squishy banget sih. Ini squishy dan keras gitu. Sama kalau ini sih agak slow gitu ya, agak slow. Dari itu ada baby ini kan ya jarang sih ya ketemu ini yang kedua. Aduh, ini bajunya bisa dilepas tuh, bisa dilepas ya. Kita taruh di pasangnya, sebatinya kalau begitu sih bisa dilepas. Kita taruh yang keempat itu adalah teleponnya tali itu bulu rambutnya itu kasar sih, nggak terlalu suka ya. Kalau kasar gitu aku nggak terlalu suka. Kalau halus itu aku suka. Itu Rembodas itu cewek, ini Rembodas warnanya itu ada di rumah dan ada siapa nih. Ini juga sih ada baby, tapi dia nggak bisa dilepas apa-apanya. Nggak bisa lepas apa-apanya. Ini itu babynya, belakangnya dikuncir dan pakai rok dia. Baby ini sih udah jarang kita aku temuin terus sih. Baby ini punya banyak macam, ada warna pink, kuning, purple, apa gitu aku udah lupa. Kalau aku nggak beli warna orange di abang-abang di toko apa gitu, bisa di abang-abang. Kalau di abang-abang kayaknya plastik, yang murah itu plastik deh. Yang murah kan biasanya plastik atau barang kan. Aduh, dia muter, ini bisa berputar. Ini tuh udah tahun yang lalu dan sudah zaman dahulu aku beli, dan aku tuh beli tapi sini permen kalau ini aku sini permennya udah habis. Itu aku isi mainan ini ya, bisa lihat kan ya gitu. Ini warna pink, aku beli warna pink karena itu aku suka banget warna pink, mainannya gitu. Warna putih deh. Kalau biru muda aku suka, pink muda suka, pink tua nggak suka. Kalau warna putih sih suka ya, suka yang muda gitu lah, yang muda. Kalau yang tua aku kurang suka gitu. Ini tua. Yang LOL itu yang pakai kacamata
kacamata buat tidur. Nih bisa lihat ya, ini awalnya bayi sama kayak aku dikit. Nah itu udah aku jarang temuin juga, ada 3, satu di kuning, satu ini. Aku nggak suka gitu, udah nggak muat. Dan ini ada kasir-kasiran, itu bisa dibuka yang gitu sih, aku nggak gitu ternyata ya gitu doang. Oke, ini tuh bisa diganti-ganti tuh harganya bisa diganti-ganti dan tuh bisa diganti-ganti. Ntar ya, ntar aja, aduh jatuh, aduh bentar teman-teman, jatuh tadi, aduh jatuh terus aku. Ini ada yang baby juga, ini namanya bukan namanya Swagin apa gitu, lupa. Oke, ini tuh di warnanya nekat dan aku tuh jarang nemuin. Oke ya. Oke teman-teman, itu yang video aku hari ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.